Selano bisas kai Agartala Durga Puja nanya thange a horwo rompre jagi tona nangka beri. Te last of pregnant eba bohogo busa anggohni saiman kai. A cela saka abo ani busaya neng buibese tongi mano rendi phalna jat neng buibese tho sawo hni cela bono breakup khairika. Phadi ang tini norno aboni bisin kok sai khanarnai a beri kobuja alka salabai thoi bohogo busa angkha eba pregnant angkha. Te botangi alka calabai thona nangka bini pulani calano tangi cala kok sana nangka ang pregnant hnei hinka norok tini o video ni bisingdi kaham ke saimane pulan jeme last jora kaham ke khanadi video nana sekang norok display o kaham ke nugui tongman kana abu kahi o story bui ano request khaima bagase ang ma sanamo jate buskang salo neng ang kisale kaham hamya saiman de hinai Celate bere borok khoi bajal bari kalbari thangi sinika abuni olo borok khoroksa tai khoroksano number nawi phonde kok sai bkhamani hamjak lakya 3 man eba 3 mas angkha haipona borok malai maya tangi hingai cela Agartala bara tongo beri hingai parawo apuro Durga Puja ni jora cela bono sawo motai beranya phadi ane oro tongino naiman hunai beri ba hamjak tongmani bagi thanga celani aro te borok khorokni khai motai berakya abuni olo mairok sawi thona angkha chalabai beri a jora chala kolos angna trai khakya mane kai berini gana pharik bujiri angtamono sana nakya beri aboni kiri jagi chalano singo neng ana kobuda hamjak olo kon mungsa angkai neng ana breakup eba yakar rina sihnai chala akongno khanai bible dromai bor khoroni horwono samaitang lakya kani baksake hamjagi loki tongnai hinai atike samaitama olo tholakya loki baksakano girlfriend dei boyfriend hinkai aro teita mongkhana neng 18+ boys hinkai kahangke buji manai atike beri bini chalani aro 3 day eba 3 din tongoi thangka abjora boroni hamjama boni kahai tongthoksa thok manekai pula hamjama katal wansung nadi aboni toman olo beri pregnant eba bohogo busa angkha nei saimanai abono kirijangma bai bini chalano call khai joto kok saka ati cherai busa anggo kokno khanawoi a chala sawo abo ani busaya boni si tangi hinkai neng ang bai bojora tongkha thoka abo aniya neng boibase thojak bising phalu atike kok kabama sawoi a berino kotoka te phone off khai tonirika a chala a jora beri kirijagmani bai daily call khai kabui sawo haipono chala bojina naya salcha chala berini para malanya hni thangai a berino tablet eba bithi yapar kabukha tamani hinba a tablet bithi chakha hinkai pregnant je bohogo busa tomani abutam sanai bujina sidi norokbo mane kai borok cherai nariya abagai abono neng 18+ boys hinkai kahangke buji manai atike a kirima je problem kaisa ang tomani tablet chai hamka eba solve angkha aboni olo chalano call khaimani khoroksa beri phone yasago te a beri sawo arote kolta khadi neng bini ex girlfriend angmo saimano bote neng bai kok sana musungya abo kahai kongna khanawoi beri daily kabui call khakya haipono a chala bobai kok salia sim change eba selaina kha te norogo aro wansupona mano bara nogo thangi nadi bini para thangdi hinai eba police case khairi di hinai norok wansuma kahai a beribo bara nogo thangi naimani saiman kha bara nok change khajak a chalani para bo khobor nawi naimani saiman ka nogo berise tlangjak hinai olo tesha police case rinabo wansuka haipono bini joto kok nokni ma babu saimane che aboni kirima bai arbo saraglia oburi tangi hinkai norba abu kahamke saimano baksa borok chala eba beri phano parawa tongnai belai wansuma lachima kirima kebang jesek duko kosto phano bekhani ko kebono khologe saragya ati borok kebang mano tongu video ni menkok abono kebono hamsapono dati sekang bisas thangi sakrima tonglaima chaya sabo saiman olotam ungno tabuni jora hamsamao bible gita motai romai semai tanglaimani aborok konuya kangna jora phakya hingai neng chaya nengya karipano motai kholom bible romai prayer khaitongdi thangnai borok hingai thangine payu last kok ang asno sanai hamsagi tonglaima chalaima aboto kaisa bisas khaino tongo phiaba abo baksa borok derawi thangai atike hamjama borno hamya sama chaya abo ani busaya neng boibai tongise mano ang baise thoi tong mano hinkai boibai bo thoi tong mano nono sabo bisas khanyani abo kahai rok samani ekdom chaya tangai hinba a berile nono hamjama bagise neng baje neng sawo atike tongi thowa sawo kulos ungo abo se neng kanini hamjama borno asaga hamya negative pan sugo abo belake chaya
example kaisa sawono jodi aro ani te nini monai baino phano kebo atike tongi pai hamya jora phake yakar thangke nung ang belai joli nai abono sanai kebono atike khaima saya video no last jora naima bagin belake hambai te video no chajage tongke nini dol eba gana ni borono share kare di nini kaisa share baino te khoroksa kisale kaham hamya bujoi mantung ang asungno nayo jate norok kobi kothoma ostori khanawoi buskang salo kaham hamya wan suge yapiri shedi video jaga je sajamani abo baksa borok hamya negative wan sugnai ni kokse sajago abono kebo joto hane bukhau tanadi abo baksa borokno se sawo nor kahmke saimono abo ang baksa borokno se sawo te ani kok samo jaga kaisa kani jaga mistake engi tongkhanke kaham hamya nor kana comment box comment kai sadi ani bo jaga kok samoni chaya tong jate ang ani oboni next video khaima jago nor ni kongno mutunar ge ang tebo thik kaham khaimana bagai hambai।